Kristu. Amen. Igama lam ke ndinguSomeleze, ifani ndingugili. Ndisilisiwe nam, ndenzela inceba ngenye imini, ndangumntwana kaThixo. Haleluya. Haleluya. Kwimpilo endandiyiphila kwafika ukuzibhaqa nokuziqonda into yokubana andenzi kakuhle. Haleluya. Haleluya, nahlukaniswa nesono ngokwamkela uYesu. Haleluya. Haleluya, kwathi kwakufika insindiso kum, kwafika nje ukuqonda, andasuka kuqonda. Haleluya. Kwafika into ethi kukhona indoda yahlatywa ukuze sixolele izono. Haleluya. Haleluya, kwimpilo endandiyiphila kwakumnandi ngohlobo lwakhona. Haleluya. Kodwa kwathi ekudibaneni kwam noYesu kwatyhileka into yokubana impilo ebindiyiphila ibingandifanelanga, ngokuba kukhona wasidalayo onguThixo. Haleluya. Ndibulela ukusindiswa kwabazalwane ukwenzela inceba nakwezi ntsuku. Uthi kuYesu usaqhubeka nokuyinceda impilo yam. Haleluya. Usaqhubeka eyinceda, kwaye ndikholwa ukuthi usaya kuyinceda. Haleluya. Nam ngenye imini ndibe ngumntwana kaThixo ozawulingena izulu. Haleluya. Apha elukholweni sendinalofutha ukuthi ngemini nam ndiye ezulwini. Haleluya. Haleluya. Icekwa kabazalwane kum, utata unikele kum, ndi-MC. Haleluya. Ngaphandle nje kwencitha xesha, ndizawucela abazalwane abanobungqina egameni ke lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Udumo lukufanele, dumo lukufanele, dumo lukufanele, bayethe. Udumo lukufanele, dumo lukufanele, dumo lukufanele, bayethe. Bayethe Ngonyama yeZulu. Udumo lukufanele, Bayethe. lukufanele, Bayethe. lukufanele, bayethe. Bayethe Ngonyama yeZulu. Bayethe Ngonyama, Bayethe. bayethe Ngonyama, Bayethe. bayethe. Bayethe Ngonyama yeZulu. Bayethe Ngonyama, Bayethe. bayethe Ngonyama. Bayethe. Bayethe Ngonyama yeZulu. Bayethe. Bayethe. Bayethe Ngonyama yeZulu. Bayethe. Bayethe. Bayethe Ngonyama yeZulu. Bayethe. Bayethe. Bayethe Ngonyama yeZulu. Hallelujah. Hallelujah bangcwele. Hallelujah. Zobulela ukusindiswa bazalwane. Bese ndihleli phaa ndithi hayi Sathane, hayi ngeke. Udlala ngam. Xa kuthiwa masingqine make ndiphakame ndizobulela ukusindiswa. Ngoba ke bazalwane zikhona izinto ukubona uba bongasindiswanga. Ngoba ke ucinga ilizwi xa lithi fanele sizike kade umsindo. So ndibonga ukusindiswa ke bazalwane. uThixo ndinika amandla okuthobela. Ndibonga uThixo kakhulu. Actually ndikhumbuze kwizwi elithi u-1 Corinthians, kwabaseKorinte bokuqala, chapter 6, ukuba ndiphazame ku-verse 19, ikhona ilizwi phaa elithi thina siyindlu kaMoya oyiNgcwele ovela kuThixo. So ndithi mna xa kukhona into eyenzekayo bazalwane emphefumlweni wami, ndithi kodwa hayi, lo mzimba uhlala uMoya oyiNgcwele. kaThixo and singabantwana bakaThixo and fanele ndizeke kade umsindo. So ndibulela uThixo ngoba konke ndikhontrolwa nguye, andizenzeli. UThixo andikhontrole. Ndithi, Thixo, ndiyabulela ukundikhontrola, ndibulela uba undigcine ndisasindisiwe. Uba abazalwane bendingasindiswanga, zikhona izinto ubona uba, kodwa ngoba usindisiwe, uThixo akukhontrole ngokwakhe, ayenze ngokwakhe into. Ndiyambonga ke apha kum ke bazalwane, ndibulela yena ke bazalwane, ngelihle igama leNkosi Yesu. Ngandani sikhulu sondelani Haleluya. Sibulise egameni leNkosi yethu enguYesu Kristu. Siyabulela kakhulu ngokungqina. Haleluya. Ubungqina obumnandi ngolu hlobo. Haleluya. Ubungqina obukhuthazayo. Haleluya. Egameni ke leNkosi yethu enguYesu Kristu. Ndiyabona namhlanje into yokubana asinazindwendwe, asibandiboni mntu mtsha. Haleluya. Kodwa siyabulela uThixo xa ethandileyo ukuba ngaba sibe lapha. Haleluya. Yeah. Ke ndizaleka kwabhuti. Yoba kancane uzokuthi abakhulu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sisalinde iindwendwe zethu. Hallelujah, asinandwendwe, so azininzi ziye zizawungena. Amen. Ungangena igquma phaa emnyango, silungisa ukuhlala. Hallelujah. Sithi izandla ke bancane. Hallelujah. Ngo-10. Ethu sowona i-transport utata uMnukwa. Xa ebuya kwi-night uya uvamise ukuthatha uBolt, kwenzela uba azokhawuleza afike. So noba usuka kwi-night usenokufika ke naye. Umntu ofowunileyo ekuseni ongazubakho ngutata uMzayiya. Hallelujah. Xolisile ke bantwana bakaThixo. Hallelujah. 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 Sithi izandla ke bangcwele. Hallelujah. Hallelujah. Siyambonga uThixo. Hallelujah. Awuphakama umuntu ozongqina. Ngizambiza ngamagama namhlanje one by one. Uzobulisa mntana. Amen. Phakama mkhulu. Iza kucaba kuzobulisa. Amen. Phakama ke ntombi kaWawuzoyi, zobulisa mntana. Amen. Nandibulise nje bantu abam. Hallelujah. Phakama Yolanda. Zobulisa sisi. Hallelujah. Phakama babantu. Zobulisa ndoda. Phakama Khanyezi. Zobulisa ndoda enkulu. Amen. Hallelujah. Usibonile. Zangam, zangam. Usiphile. Usiphilile. Usekana. Uphelele. Siyabonga. Usibonile. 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 Usiphile. Usibonile. Usekana. Uphelele. Siyabonga. Usibonile. Usibonile. Usiphile. Usekana. Ebeneza. Siyabonga. Ndibulise ootata, ndibulise oomama, ndibulise abantwana abancinci ngokusobhuti. Igama lam ndinguYabalo Ngqithwana, ndisensiwe namntana uYesu. Ndizothanda ukubulela uThixo sandigcinile ebutsheni bam, nangoku sibhalayo akabi nangxaki endiyifumanayo. Amen. Usibonile. Usibonile. Usiphile. Usibonile. Usekana. Ebeneza. Siyabonga. Usibonile. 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 Usiphile. Usibonile. Usekana. Ebeneza. Siyabonga. Igama likhona ngophindela. Dadewethu, ndibulisa mama, ndibulisa ootata, ndibulisa abantwana abancinci, ndibulisa ne-Sunday school. Ndithanda ukubulisa kuni nonke bantu bengcwele ngelihle igama leNkosi. Amen. Shaye lukhona izandla. Amen. Hallelujah. Haleluya bangcwele. Ndithathe ithuba ndibulise kubo bonke abangcwele enkosini, ootata bethu, oomama. Haleluya. Abazalwane oodade, abantwana abancinci abangakwazi uzibongela enkosini. Haleluya. Ndibulisa ke ngegama elinamandla, igama ke likaYesu Kristu waseNazaretha elandikhululayo. Haleluya abathandekayo, kumthetho wokufa nesono. Makabonge uYesu bathandekayo. Lo ume apha bathandekayo, ndingumzalwana uMango ifani. Haleluya. uMango lo yefruit. Amen. Malibonge igama lenkosi. Ndingumkwayi ke isiduku uNconde. Amen. Haleluya. Makabonge uYesu. Ikhaya lamkelise eGcuwa pha eNquthu. Haleluya bathandekayo. Ngokokuhlala ke ndihlala kwaLanga bangcwele. Malibonge igama lenkosi. Okungamandla nam ndafunyanwa nguYesu. Haleluya. Ndibulalekile nditshabalala bathandekayo pha kwaLanga. Makabonge uYesu bathandekayo. Wandichola ndingqiba wandenza umntwana wakhe. Malibonge igama lenkosi. Ndibulela uba ngumntwana kaThixo. Apha ke bangcwele namhlanje, izolo pha ebusuku kubekeke into yobana makhe ndifike namhlanje apha bathandekayo. Haleluya. Ndandize ndicinga ke ukumwhatsappela uba umonakala. Haleluya. Oyena mntu ndincokola naye kakhulu notata uNkelekethe. Amen. Haleluya bangcwele. Ndathi ndiyadala, andifuni ngokubhambathisa ndawugqiba kuphinde kuvele ezinye izinto kusasa. Amen. Ngamanye amaxesha abangcwele utshaba funeka uliqubule. Malibonge igama lenkosi uYesu. Eneneni utata umonakala unyanisile apha ngezi zimangalo. Amen. Ndandithembisile, amen, ukuthi ndizawuke ndize kumhlangano wabangcwele. Haleluya. Ndayithi nje kuTikTok uba uNkelekethe esithi befana icolleague yami lapha. Haleluya. Malibonge igama lenkosi. Namhlanje ke ndibulela abathandekayo bakude kwazaliseka abangcwele, ngoba lithi izwi lenkosi kwimizekeliso, siyaceba sicwangcise kodwa izigqibo nguThixo ozithathayo. Ikhona ivesi tata phaa kwincwadi yabaseThesalonika athi umpostile uPawulos befana uba ndifikile kuni. Haleluya. Kodwa ndabambezeleka endleleni ngenxa yotshaba abangcwele. Indlela esihamba kuyo yindlela enotshaba abangcwele. Malibonge igama lenkosi. Zikhona iinyoka, bakhona oonomadudwane, kodwa kuthiwa sonyathela phezu kwabo. Haleluya. Bangazenzakalisi bangcwele. Malibonge igama lenkosi. Ndibulela uba nani apha bathandekayo. uYesu ke bangcwele wandisindisa. Komnye unyaka ndamamkela kwaLanga. Ndiyakhonza bangcwele. Likhona ke ibandla apha eKapa ekuthiwa ngumkhombe kaNoah Gospel Ministry or Noah's Ark Gospel Ministry. Ndasindiswa ke kushumayela abazalwane belo bandla bathandekayo. Inkosi enoxolo mayisithande isisikelele. Or Gospel Church of Power, kwakuthiwa kwadaphula kwathatha umpinga. Malibonge igama lenkosi. Ndithi ke bangcwele mandizazise ngokuthe gabalala apha. Ndibulela nokwamkelwa apha ngutate beme apha. Ndibulela ukwamkelwa ngabangcwele bathandekayo. Haleluya. Ngoba lithi ilizwi kwincwadi yamaHebhere, haleluya, zamkele zibukeni iindwendwe. Haleluya. Ngoba ngokwenzoko nobe nibuke izithunywa zezulu. Haleluya. Ningaqondanga. Malibonge igama lenkosi. Singajongi imbonakalo yabantu. Haleluya abantwana bakaThixo, kodwa sijonge bangcwele into abayithethayo. Haleluya. uTikTok nguye ke lo ubangela abantu belapha. Uba ubonakale naye sincokola na WhatsApp. Ndiyaqala umbone ebusweni. Nditsho ndakhululeka nonke ndiyanazi most yena. Amen. Notata lusuka apha ndiyanazi most yena apha noomama. Ubungathi ngomphuma umonakalo ndizawumazi. Haleluya. Ngenxa yamakhasi onxibelelwano. I-social media abangcwele ayingcolanga. I-social media kuxhomekeka umuntu ongene kuyo uba unjani. Kwi-social media ufika uadvertise le nto uyiyo, iyakuxela uba ungubani, uluhlobo luni nalabantu. Njengoyona, haleluya, kwathi kusawubonwa imbonakalo kodwa uluhlobo luni nalabantu. Abantu ababehleli naye babequla izithixo zabo, kodwa kwathi kusakongama utshaba bathi thandaza kuThixo wakho. Ndibulela abangcwele uba ngumntwana kaThixo, ndibulela ukwamkeleka apha ebandleni likaKrestu egameni lenkosi Yesu Kristu. Ndineseside ungangashumayeli namhlanje, malibonge igama lenkosi. Mhlu Yesu ulungile bawumonakala. Uba bobe beningandamkelanga apha, bengingazuya napha eliyengweni. Kodwa ke ndidrayive inkosi ivuma, ndisuke eGcuwa ndiye eliyengweni. Mandibonke igama lenkosi. Hallelujah. Thixo, kumnandi kwazana noYesu. Ndinaye umama uMango bangcwele egameni lenkosi uYesu. Wayemkiswe kukunxilelwa bathandekayo. Kukabini umfazi wam sohlukana. Ndingena Yesu. Ngoku ndisindisweyo zangaphinde mke. uYesu wasusa unxano lotywala, besithi abantu inkomo zingayeka ingca xa uvulelwe noye utywala. Ndixwaywa ndithenga ifowuni okokoko. Ndixhagwa xa ndiyodrowa, malibonge igama lenkosi. Xa ndibuya, ndibuya ndixwayiwe. Ifowuni isetshiwe. Malibonge igama lenkosi. uYesu wandenzela inceba, ndamamkela uYesu phambi kwesimokolo. Begqitha abazalwane be-open air bevakalisa uYesu, bethi noba babethwa ngenqindi phantsi kwathiwa soze ubetho uzaba yinto kuYesu. Ndamamkela uYesu kwahlekwa esimokolweni. Yangathi umzalwane udlala nje nge-energy yakhe bangcwele, kanti kukutshintsha kwam bathandekayo. 2018 ikhwelo lokugqibela lifuna i-2.5 kumama. Umama ubulaleke kakhulu ngempilo yam, bantwana bakaThixo. Lajika igama kwayeke ekuhlaleni kuthiwa uViolethu ingqushu, kuthiwa mzalwane nceku usibeke. Kodwa ndaqale ndabekelwa iminyaka, kwathiwa uzawubuya nge-16 kaDisemba. Zagqitha ii-16 zoDisemba, wasusa ukutshipha uYesu. Ikhampani ezandigxothela utywala zintathu zezi-security, G4S, Durban Stallion. uYesu mani wazolisa ukuqithelo bathandekayo. Ngoku ndiyasebenza abangcwele, uYesu undifake apha kwaPrasa, ndisebenza notata ungelekethe. Nalibonga igama lenkosi. Wabuyisa unkosikazi wam ndingenamali oyophuthuma, ndixelelwe inkomo emandizophuthuma ngazo. Wabuyisa unkosikazi wam uYesu. Bemele uba ndilapha naye ke bangcwele, qha uYesu ebesandawusiblesa ngomzi bangcwele. Malibonge igama lenkosi ezilalini. Haleluya. Usayogawula isigcawu ke ngoku, umkile kwezipheleleyo, usayolungiselela. Sawucela uxolo ngokolula abangcwele, senza kwehla bathandekayo. Ndibulela uba sisidalo esitsha, izinto ezindala zidlule. Kwalanga kunabantu abaguquka ndingashumayelanga, bathi wena ububungqina nje ungakhange uyivule loo Bhayibhile, siyaguquka, basindiswe sibathandekayo. Nanxa bemile engcweleni bathi uThixo sambona kulo mzalwane kuthiwa nguMango, sasitsiba phezu kwakhe. Malibonge igama lenkosi. Ndiyambulela uYesu bathandekayo ukuba namhlanje ndigcwele uvuyo enhliziyweni yam ukuthi namhlanje ndinyathele phakathi kwabantwana bakaThixo. Into enditsalayo ke bangcwele ukuthi ndizohlangana nabantwana bakaThixo apha kukubana igospel eshunyayelwa apha bathandekayo, xa ndiyijonga phaa kuTikTok and iyicomparishe nezinye igospel, amen, haleluya bangcwele, andiphakamisi nina, amen, ihlukile bangcwele, ivakalisa uYesu ongaxutshwanga. Malibonge igama lenkosi, haleluya. Ngoba xa ungene kwi-social media uye ubone icala ofolisha kulo is either licala lobumnyama or is either licala lokukhanya. Haleluya. Mandigqine nje ubungqina bokugqibela bathandekayo. Apha enyakeni kufike iinyosi, zafika zakha ibubu phaa kulaa mzi wamtsha apha ngasevrandini. Haleluya. Unkosikazi ke wathi funeka kubiliswa amanzi zigalelwe, amen. Malibonge igama lenkosi. Uba ke bendingowemvelo befana uba ndiyakongconde kuthiwa ziyathetha mos, so that kwenziwe into, amen. Kodwa uMoya ingcwele kaThixo uyathetha nathi, haleluya. Thina sinazo iindwendwe ezizimpuku neenyosi neenyoka noxam. Malibonge igama lenkosi. Thina sindwendwelwa nguMoya ingcwele, uthi uzidelile uhleli akufikele uMoya ingcwele, haleluya, athethe nawe. Malibonge igama lenkosi. Yathi into kum, uThixo wakunika izixhobo esogalela nesokuhlanganisa. Ndithandazile bangcwele, ndazila ukutya namanzi, dry fasting, ndathandaza ndathi andiyamkeli into enje emnqubeni wam. Malibonge igama lenkosi uYesu. Ndawugqiba ndathi nkosikazi, last of last week uzawufika kungekho nyosi khona. Haleluya bangcwele. Uye wandiwhatsappela abathandekayo wathi ufike zingekho. Ndibulela amandla kaThixo. Enkosi ke bathandekayo egameni le xa ndinobalisa bonke ubungqina ninawuva lezi. Ndiyambulela uYesu bathandekayo xa uthi indumiso ndehle, amen. Kothixo kosayo ndivuke, yebo, makabo makabo. Haleluya. Ayishayele uNkulunkulu izandla bangcwele. Shayela uNkulunkulu izandla esikhulu. Haleluya. Haleluya. Ah, Nkosi yami. Hayi siyambonga uThixo bangcwele. Haleluya. Siyambonga uThixo utata engqina bangaphambili. Haleluya. Ndatsala ububungqina nambuye. Obu angeke ungqine ngezinto ubuthupha-thuphe kabuso ungancedakalanga. Lakithi nabo ubungqina sibaziyo. Amandla kaThixo asabonakala nanamhlanje. Malibonge igama lenkosi. Siyabonga, siyabonga. Hayi siyakuncoma noko kusikeleleka sibe nemoto sibe. Kodwa uyabona lokho kuhlangula esonweni. Kunamandla kakhulu. Owungqina. Malibonge igama lenkosi. Vele nje intombi nje uthi mina bengithanda amadoda. Ngeke ufane ubuvo. Ngeke. Hayi. Qalile ubuvela nje baThixo hayi bendwa amadoda andithanda amankazana. Ndancedwa inkosi. Malibonge igama lenkosi. Uthi lo mntana thetha mna ndandisikhupha isisu. Khupha isisu nide ndisikhuphe. Kubuvo kodwa kuthethwa ngabancedakeleyo. Sithi izandla ke bangcwele endlini yenkosi. Sure.